Куинь толэзь ӵоже 10 усточиос дышетскизы «Вуоно иворчи» ӵектосын, асьсэлэсь тодон-валанзэс будэтӥзы журналистика удысъя. Оло нош соос пӧлысь журналистика удысэз уз быръе ке но, но та тодон-валанъёссы улоназы соослэн одно ик кулэ луозы. Вам понравилось? Хотите стать журналистами? Ну, это же самое главное. Вот самая главная цель у нас была, чтобы познакомить с профессией и чтобы вы потом, через какое-то время, пришли к нам. «Вуоно иворчи» школаын дышетскисьёсты ӵектослэн йылпумъяськеменыз ӟечкылало. Татын ӧй вал нимысьтыз оценкаос, чурытэсь экзаменъёс. Вал мукетыз: меӵак эфиръёс, сюжетъёс, куара бордын ужан, монтаж лэсьтон, камераен огкыл шедьтон но пӧртэм амалъёсъя журналистикаен тодматскон. Та ӵектос нылпиослы бадӟым улонэ вамыш лэсьтыны юрттӥз. Тау шуисько мон тӥледлы, туж шумпотӥсько татчы вуэмелы. Кышканъёсме мон ворми, зэмос иворчи табере луи. Мон валасько, мынам дӥсьтонлыке будӥз шуыса, мон солы туж шумпотӥсько. Котькыӵе школаосы пырылыса, ӵошатсконъёсы, нокин но мыным ӧз быгаты дӥсьтонлык сётыны, та школаын гинэ мон быгатӥ сое басьтыны, мон туж шумпотӥсько со понна. Журналистика мыным капчи потэ вал, малпасько вал, мынӥськод кытчы ке но, басьтӥськод ӵаляк сюжет и кошкиськод, и лэсьтӥськод кыӵе ке но каллен гинэ ӵаляк сюжет. Нош табере мон валасько, что со секыт, со так себе гинэ ӧвӧл, кулэ туртыны со сюжет лэсьтон понна. Поздравляю, молодцы. Очень красиво говоришь на камеру. Подглядела за тобой. Ӵектосэз йылпумъясьёслы сертификатъёс сёто. Котькудӥзлэн та будӥсь иворчиен дасям сюжетъёс «Иворъёс» программаын возьматэмын вал. Со сяна, нылпиос мерлыко роликъёс бордын но ужазы. Пиналъёслэн вормонъёссы анай-атайёс понна но бадӟым данъет. Мария Каракуловаез, кылсярысь, анай-атаез Кез ёросысь арнялы быдэ дышетскыны нуллӥзы. Машалэн вал желаниез пыриськыны та дышетскыны, солэн азьланяз потэ дышетскемен журналистикае. После первой передачи ик шуиз: «Мама, мне понравилось». И вот. Собере со юн туж желаниен ветлӥз. Ӵектос йылпумъяськиз ке но, та пиналъёслэн журналистикае сюрессы али гинэ кутскиз ай. Али соос блогер ужлы дышетӥсь «Блог Бык Тур» ӵектосын Шаркан ёросын ужало. Озьы ик вуоно иворчиос пӧлысь куд-огез «Шундыкар» лагерьын но шутэтскозы. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Если что, гожъялэ.